Никама та калаҫтарать. Документсемпе килӗшӳллӗн чӑваш чӗлхи, тӑван чӗлхе, вырӑс мар чӗлхе, регион компоненчӗ шутланать. Ҫавӑнпа федераци вӗрентӳ планӗнче федераци компоненчӗ шутланмасть. Ҫавӑнпа 5 кунлӑх эрнене куҫсан ирӗксӗрех чӑваш чӗлхи сехечӗсене чакараҫҫӗ. Халӗ эпир вӗренӳ планӗсене танлаштарса пӑхӑпӑр. Сирӗн умра икӗ таблица. Пӗрремӗш таблица вӑл базӑслӑ вӗренӳ планӗ. Ку планпа эпир халь кӑҫал сӑмахпа ҫак вӗренӳ ҫулӗнче пиллӗкмӗш, 11-мӗш классенче ӗҫлетпӗр. Кунта тухтӑртарӑн илсе панӑ чӑваш чӗлхи тухтӑрмӗш класран вӗренетпӗр. Вӑл план тӑрӑх чӑваш чӗлхипе литератури пӗтӗмпе кашни класа илсен 21 сехет шутланать. Пиллӗкмӗш класра чӑваш виҫшер сехет, пилӗкшер сехет илсе, улттӑмӗш класра тӑватӑ сехет чӑваш чӗлхи иккӗ, литература иккӗ тата ытти те каласа тухмастӑп. Тепӗр таблица вӑл федерацин патшалӑх вӗренӳ стандарчӗ. Ҫӗнӗ стандарт тетпӗр. Вӑл тӑваттӑмӗш вариант шутланать. Тӳрех каласа парасшӑн, ҫав стандартсене хальлӗхе ҫирӗплетсе ҫитермен. Ун пирки форумсенче хӗрӳ калаҫу пырать. Паспортсем каланӑ тӑрӑх, пиллӗкмӗш план та пулма пултарать. Хальлӗхе кӗнекесенче, стандартсенче примерная основная общеобразовательная программа текен кӗнекесенче тӑватӑ стандарт, тӑват вариант параҫҫӗ. Вӑл стандарт тӑрӑх пӑхатпӑр вырӑс чӗлхипе литератури пиллӗкмӗш класра пиллӗк сехет, чӑваш чӗлхипе литератури те пиллӗк сехет. Пӗтӗмпе шутласа пӑхсан, чӑваш чӗлхипе литератури эрнере пулмалла 24 сехет. Енчен те ҫак плана тытса пырас пулсан, эпир куратпӑр, стандартпа пирӗн сехет шучӗ ытларах та пулса тухать. Тепӗр хут калатӑп, енчен те эпир ҫак варианта йышӑнатпӑр пулсан, ку чӑваш шкулӗсенче. Вӑл стандартра тӑваттӑмӗш вариант. Кунта виҫҫӗмӗш вариант тесе асӑрхамасӑр каларӑм пулмалла. Темиҫе хутчен те каларӑм, ҫавӑнпа асӑрхаттарса хӑварасшӑн. Халӗ вӑт ҫак стандартсем кунашкал таблицӑсене уйрӑммӑн илсе тунӑ та ҫав документӗнче мӗнле пурӑнать, ҫавӑн пек илсе паратӑп слайдра. Вӑл копи тунӑ пек ӗнтӗ. Вӑл кунта скобкӑра палӑртнӑ сӑратур чувашский языком, унта пулма пултарать татарский, мордовский тата ытти те. Пире интересли ҫакӑнта филологи пайӗ. Пӑхӑр-ха, вӑл филологи, пирӗн чӑваш чӗлхи филологи пайне кӗрет. Ҫав пайра вырӑс чӗлхи, вырӑс литератури, тӑван чӗлхе, тӑван литература тата ют чӗлхе. Енчен те эпир ҫав план тата ҫак тӑваттӑмӗш варианта йышӑнсан пирӗн ҫав пайри филологи текен пайри сехетсене чакарма юрамасть. Ҫавӑн пекех пулмалла теҫҫӗ. Вот апла пулсан тепӗр шутлавӑшри йышӑнсан вара тӑваттӑмӗш варианта йышӑнччӑр тесе пирӗн ҫак варианта ҫине тӑрса йышӑнма тӑрӑшмалла. Малалла калӑпӑр. Вырӑс шкулӗнче ӗҫ мӗнле пырать? Вырӑс шкулӗсенче базӑслӑ вӗренӳ планӗпе пирӗн чӑваш чӗлхипе литератури виҫшер сехет. Кашни класра виҫӗ сехет, пӗтӗмпе 15 сехет пулса тухать. Чӗлхепе литератури, паллах, ытларах пулса тухать. Вӑл ӗнтӗ вырӑс чӗлхи тӑван чӗлхе текен шкулсенче. Родной язык пирӗн халь стандартсенче палӑртаҫҫӗ. Родной язык, скобкӑра русский язык текен стандартран пӑхсан ҫак виҫҫӗмӗш вариантне, унта та чӑваш чӗлхипе литература виҫҫӗшне те пӑхса Кӗнеке ни чакмасть, ни хутӑнмасть. Ун пек хутӑн, ун пекех тӑрса юлать. Малалла карӑмӑр. А ку халь пирӗн шухӑшсем ҫак ҫӗнӗ стандартран илнӗ таблица пайӗ фрагменчӗ. Унта та филологи пайӗ пӑхсан вырӑс чӗлхи пилӗк сехет, литература ҫичӗ, икӗ сехет, пӗтӗмпе пулса тухать ҫичӗ сехет. Чӑваш чӗлхипе литература валли виҫ сехет тӑрса юлать, ют чӗлхе валли виҫ сехет. Малалла карӑмӑр. Мӗн тумалла-ха пирӗн? Ҫак вариантсене чи кирли, паллах, варианчӗсем пире ҫак ФГОСпа виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш вариантсем пире усӑ курма ирӗк парсан, усӑ куртарсан пире тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулсенче чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентмелли сехет шутне ултӑ кунлӑх вӗренӳ эрнине сыхласа хӑвармалла. Енчен те эпир пилӗк кунлӑх вӗренӳ эрнине куҫсан, пирӗн чӑваш чӗлхи сехечӗ шучӗ чакать. Сӑмахран, кӑҫал темиҫе шкулта нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ. Элӗк районӗнче те, ытти районсенче те тӗл пулкаларӗҫ. Чӑваш чӗлхи пӗр сехет, литератури пӗр сехет тӑрса юлнӑ. Эрнере пӗр сехет вӗреннипе пирӗн хушӑран пирӗн ачасем калаҫма тен вӗренӗҫ, килте те вырӑсла рак калаҫнӑ пирки ҫавӑнпа ҫавӑн пек калатӑп ӗнтӗ. Анчах та вӗсен хушшинче нимӗнле поэт та, нимӗнле писатель те, нимӗнле тӗпчевҫӗ те тухаймасть. Мӗншӗн тесен эрнере пӗр сехетре унта мӗн туса ӳкермелле. Вӑл килне курӑнса кайнӑ, ҫав пек иртсе кайнӑ пулать. Тепри, хула шкулӗсенче чӑваш чӗлхине эрнере виҫӗ сехет чухлӗ тата ачасене икӗ ушкӑна пайласа вӗрентесси ҫирӗп йӗрке пулмалла. Шел пулин те, хӑш-пӗр шкулсенче чӑваш чӗлхи урокӗсенче ачасене икӗ ушкӑна пайламаҫҫӗ. Енчен те класра 30 ача пулсан, чӑваш чӗлхи вӗсемшӗн ют чӗлхе пек, ют чӗлхене вӗреннӗ пек вӗренеҫҫӗ. Эрнере, ой, 30 ачана мӗнле калаҫтарса ӳсӗрмелле? Май ҫук-ха. Тата енчен те пӗр пайласа вӗрентместпӗр пулсан, пирӗн ҫак чӗлхе аталанасси пулмасть. Чӗлхе вӑл чи малтан хутшӑну хатӗрӗ. А хутшӑну хатӗрӗ 30 ҫын 45 минут хушшинче мӗн туса ӗлкӗрмелле? Унта ҫӗнӗ темӑна вӑйлантармалла, ҫирӗплетсе те хӑвармалла тата ытти те. Унтан шкулсенче хальхи орфографипе вӗрентмелле. Кӑна мӗншӗн туса палӑртса парас терӗм? Мӗншӗн тесен халӗ пирӗн учебниксем пурте хальхи орфографипе тухнӑ. Енчен те эпир ҫав орфографине улӑштаратпӑр пулсан, пирӗн пӗтӗм учебника улӑштармалла пулать. Тата хальхи орфографипе ачасене вӗрентме тем чухлӗ ҫӑмӑлтарах. Пирӗн ахаль те ачасене вӗрентме сехет те сахал, ахаль те хыпӑшланса пыраҫҫӗ. Енчен эпир татах йывӑрлататпӑр, каялла таврӑнатпӑр пулсан, мӗн пулса тухать? Паллах, калаҫу мӗнле? Пурне те тивӗҫтерекен орфографи пулма пултараймасть. Паллах, хальхи орфографин те ҫитменлӗхӗсем пур пуль. Вӑл кирек мӗнле япалан та лайӑх япӑх енӗсем пур. Анчах та ман шутпа лайӑх енӗсем тем чухлӗ ытларах. Ҫавӑнпа пирӗн мӗнле те пулин ҫак орфографире сыхласа хӑвармалла, ачасене калла эпир кивӗ орфографипе таврӑнаймастпӑр. Мӗншӗн тесен шӑппӑн шкулсенче хальхи орфографипе ҫырма пуҫларӑмӑр пулсан унтанпа миҫе ҫул иртрӗ? 20 ҫул ытла. Миҫе ӑру вӗренсе тухнӑ шкултан? Вара мӗнле эпир? Чиркетпӗр, чиркетпӗр орфографи улӑштарас ҫук тесе. Кивӗ орфографие таврӑнас текеннисем вӗсем ҫавах тавӑрасшӑн. Ҫавӑнпа кӑна ҫине тӑрса тытасшӑн. Паллах, мӗн тумалла, тем те тумалла. Кунта эп ытларах палӑртса хӑварас терӗм вӗренӳ планӗпе, шкул ӗҫӗпе ҫыхӑнтарса. Калаҫу, чӑвашла калаҫу талккӑшне анлӑлатасси пирки кайран татах докладсем пулӗҫ. Ҫавӑнпа кун ҫинче, ыттисем ҫинче чарӑнса тӑма малалла кайрӑмӑр. Ӗҫе мӗнле лайӑхлатмалла? Чӑваш чӗлхипе литература вӗренекене компьютерпа тата ытти техника хатӗрӗсемпе туллин тивӗҫтермелле. Шел пулин те, институтран аттестаципе ҫӳретпӗр те, аттестаци тӗрӗслеме пырать аттестаци комиссийӗ. Урок памалла. Вара чӑваш чӗлхи учителӗсем пӗр класа каяҫҫӗ, тепӗр класа каяҫҫӗ. Вӗсем иккен компьютерпа кашни кун усӑ кураймаҫҫӗ. Уҫӑ урок валли кӑна вӗсене макет туса параҫҫӗ. Пирӗн чӑваш чӗлхине вӗрентме мӗнле те пулин компьютерпа тивӗҫтермелле ӗнтӗ. Тӗрӗссипе кашни ача ӗҫлеме пултармалла, анчах та класра пӗр компьютерпа пурӑнмасан мӗнле ӗҫлемелле? Ҫавӑн пекех доска ҫинче кӑтартма проекторсем тата ытти те техника хатӗрӗсем ҫителӗклӗ пулмалла. Малалла шкул тулашӗпе шалашни ӑшне чӑваш чӗлхипе литература кабинечӗсен ячӗсене, шкул пурнӑҫӗпе ачасен ачасен вӗренӳ ӗҫӗ-хӗлне кӑтартакан стендсене, плакатсене чӑвашлӑх сӑнӗ кӗртмелле. Шел пулин те, татах аттестаци пирки шкулсем тӑрӑх ҫӳретпӗр. Нумай шкулта чӑваш сӑмахӗ шыраса тупма йывӑртарах. Хӑш-пӗр чухне чӑваш чӗлхи кабинетӗнче тӗл пулма пулать. Анчах та каларӑм, компьютер ҫук пирки чӑваш чӗлхи кабинечӗсенче пире яраҫҫӗ информатика кабинетне. Вара эпир чӑваш чӗлхи учителӗсене аттестацилеме каятпӑр та шкулта пӗр чӑваш сӑмахӗ те курма пултаратпӑр. Ӑна ҫине тӑрса ыйтмалла, пирӗн хамӑрӑн та нумай ӗҫлемелле. Паллах, халӗ ҫавӑн пек йывӑрлӑх пур. Нумай япалана юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ те пирӗн те Чӑваш патшалӑх университетӗнче юсав ӗҫӗсем турӗҫ те уна ҫакма юрамасть, кӑна ҫакма юрамасть. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ лайӑхрах стендсене тӑвас пулсан укҫа-тенкӗ нумай кирлӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫине тӑрса ыйтмалла. Стендсем улӑштарас пулсан чӑвашла тӑвас тесе, хитре тӑвас тесе ячӗшӗн кӑна мар. Ҫавӑн валли укҫа уйӑрттармалла. Малалла класс тулашӗнчи ӗҫсемпе уявсене чӑвашла ирттерессине йӑлана кӗртмелле. Паллах, чӑваш чӗлхи учителӗсем чылай чухне хӑйсен мероприятисене тейӗпӗр, чӑвашла ирттереҫҫӗ. Анчах та тепӗр чух шкул шайӗнче иртекен мероприятисене, ялта ирттерекен мероприятисене, сӑмахран, ашшӗ-амӑшӗсен пухӑвӗ пулать ялта, пӗлетӗп эпӗ, нумай ҫӗртре вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшсен пухӑвӗнче ман шутпа чӑвашла калаҫмалла, чӑваш ялӗнче. Малалла кайнӑ. Ну, ку хамӑрта килет. Мӗн тума пултаратпӑр эпир ҫывӑх вӑхӑтра? 2012 ҫулта Раҫҫейри литература тата Чӑваш Республикинче иртекен Константин Васильевич Иванов ҫулталӑкне курӑмлӑ ӗҫсем туса хутшӑнар. Литература та пирӗншӗн ҫывӑх, Константин Иванов та ҫывӑх, ҫавӑнпа пирӗн 2015 ҫулта ӗҫлемелли питӗ нумай. Малалла нарӑс уйӑхӗн 21-мӗшӗнче тӑван чӗлхе кунне халалласа пӗрлехи вӑйпа кашни ҫул пӗлтерӗшлӗ ӗҫ туса ирттерӗпӗр. Паллах, эпир чӑваш чӗлхи кунне Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ кун паллӑ тӑватпӑр. Апреле 22-мӗшӗнче. Анчах та нарӑс уйӑхӗн 21-мӗшӗнче тӑван чӗлхе кунне нумай чухне асӑнмасӑрах ирттерсе яратпӑр. Килӗшеҫҫӗ, Куна пирӗн ҫине тӑрса ҫакна йӑлана кӗртмелле. Малалла Малалла Ҫеҫпӗл Мишши сӑмахӗсене илес килет. Халь пирӗн ӗҫ Ҫеҫпӗл Мишшипе ҫыхӑннӑ ҫапла вӗт. Авал асаттесене мӑшкӑл тунисене манас мар. Мӑшкӑл айӗнчен чӗрӗ тухнӑ чӗлхе тӗнчере ҫухалнӑ. Вӑхӑт аялтан тухнӑ ятарласа. Чӗрӗ чӗлхе тӗнчере ҫухалнӑ. Ку вӑл камран килет? Хамӑртан килет, хамӑр тӑрӑшсан. Мӗнле тӑрӑшма пултаратпӑр? Чи пӗрремӗш, паллах, кунта эпир пан калас, мӗнле те пулин пукан ҫинче ларакан ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Пуканесем кашни тӗрлӗрен. Камӑн пысӑк та ҫемҫе, камӑн хытӑрах та пӗчӗкрех пуль. Анчах та кирек мӗнле пукан пултӑр, вӑл эсир ассоциаци пуҫлӑхӗсем сӑмахран, ну, нумайӑшӗ кунта ахаль кӑна ӗҫлекен темен ҫапла вӗт. Кашни хӑйӗн шайӗпе кирлӗ ӗҫсем туса ирттерсен, кам ассоциаци пуҫлӑхӗпе, кам метод пӗрлешӳ пуҫлӑхӗ пулнӑ майӑн, эп ӗнтӗ калаҫрӑм темиҫе те кафедра пуҫлӑхӗ майӑн тӑрӑшӑп. Министерствӑра ларакансем хӑйсем тӑрӑшсан эпир мӗн те пулин тума пултаратпӑр. Чылай чухне эпир пӗр-пӗрин ҫине йӑвантарма хӑнӑхнӑ вӗт-ха. Вот, министерство пулӑшмасть, министерство калать, учительсем тӑрӑшмасть тата ытти те виҫӗ-хӗрри пулмасть. Пирӗн кашнийӗн тӑрӑшса ӗҫлемелле, кашни хӑйӗн вырӑнӗнче тивӗҫлӗ ӗҫ туса ирттермелле, ҫавӑн пек кӑна эпир малалла кайма пултаратпӑр. Енчен те эпир ҫакӑнта ларакансем. каларӑмӑр, пукансем тӗрлӗрен терӗмӗр. Тата хамӑр ӗҫе туса ҫитерейместпӗр пулсан, эпир паян резолюци йышӑнса тата пысӑкрах пукансем ҫине ларакансем патне тивӗҫлӗ хутсем ҫитерме пултаратпӑр. Ҫавӑнпа паян мӗнле те пулин йышӑннисем йышӑннӑ чух, резолюцисем йышӑннӑ чух чӑнах та кирлӗ те вырӑнлӑ резолюцисем йышӑнмалла пултӑр. Ну иккӗмӗш, кунта эпир пурте чӑваш чӗлхи учителӗсем. Пӗрремӗш пуҫлӑх пек, тепре чӑваш чӗлхи учителӗсем пек. Енчен те чӑваш чӗлхи учителӗсем пирки тӗрлӗрен калаҫаҫҫӗ пулсан, пӗрисем те пӗчӗк калаҫҫӗ, ӗҫлесе ҫитереймеҫҫӗ, теприсем калаҫҫӗ мӗнле? Чӑваш чӗлхи учителӗсем маттур, вӗсем Раҫҫей шайӗпе иртекен конкурссенче те яланах пӗрремӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Эсир шутлӑр-ха, тӑван чӗлхесене вӗрентекен учительсем хушшинче унта вырӑс чӗлхи учителӗсем те пур, тутар чӗлхи учителӗсем те пур, ытти чӗлхе учителӗсем те хутшӑнаҫҫӗ ҫак конкурса. Чӑваш чӗлхи учительсем яланах вырӑн йышӑнса таврӑнаҫҫӗ. Пирӗн пӗр ҫӗнтерӳҫӗ кӑна пулман. Ҫавӑнпа эпир калаймастпӑр, пирӗн чӑваш чӗлхи учителӗсем япӑх ӗҫлеҫҫӗ тесе. Чӑваш чӗлхи учителӗсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Паллах, пулма пултарать. Япӑхра ӗҫлеме те тепӗр чухне тата ытти те. Вот халь ыйтасшӑн пулӗ, чӑваш чӗлхи учителӗ пек тӗплӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш, эпир кунта ларакансем пурте атте, анне, асатте, асанне, кукаҫи, кукамай. Енчен те эпир хамӑр ачасемпе тӑрӑшсах чӑвашла калаҫатпӑр пулсан, тепӗр чухне илтетпӗр час-часах, вот ачасем чӑвашла калаҫасшӑн мар. Чӑвашла вӗсем калаҫаҫҫӗ, тепӗр чух калаҫмаҫҫӗ. Пирӗн ҫавах хамӑрӑн чӑвашла калаҫмалла. Паян чӑвашла калаҫатпӑр, ыран чӑвашла калаҫатпӑр. Вӗсем мӗн те пулин ҫырӑнса юлать пуҫра. Ҫавӑнпа виҫҫӗмӗш те пӗр калатӑп, пирӗн хамӑрӑн ашшӗ-амӑш пек ачасене чӑвашла вӗрентме тӑрӑшмалла ӗнтӗ. Мӗнле пулса пырать вӑл, вӑл хамӑртан килет. Тепӗр хут пӗтӗмлетсе каласшӑн, чӑваш чӗлхипе литератури предмечӗсен вӗренӳ планӗн чи вырӑнӗ чылай чухне хамӑртан та килет. Енчен те пӗр ҫавӑн пек пухӑнса калаҫма пултаратпӑр пулсан, тивӗҫлӗ резолюци йышӑнса пуҫлӑхсенчен ыйтма пултаратпӑр пулсан, ну, чӗрӗ тухнӑ чӗлхе тӗнчере ҫухалмӗ. Ман Петр мӗн калассине кӗскен калама тӑрӑшрӑм, мӗнле пулса пӗтрӗ. Ну, ыйтусем ыйтма пултаратӑп. А тата мана час-часах ҫакӑн пек ыйту параҫҫӗ. Вот эсир мӗн туса ирттеретӗр, мӗн тӑватӑр чӑваш чӗлхине аталантарас тӗлӗшпе? Вот кунта университетра ӗҫленӗ май унти ӗҫсемпе те калаҫрӑм. Анчах та институтра интернет олимпиада ирттертӗмӗр учительсем хушшинче. Ӳнер кӑна Чӑваш патшалӑх университетӗнче интернет-олимпиада шкул ачисем хушшинче пулчӗ Сӗнтӗрӗнче. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче те интернет-олимпиада тӑрать ҫапла вӗт. Ытлари кун кӑна чух уйӑхӗн 25-мӗшӗнче проект класӗсене явӑҫтарса Янра чӑваш сӑмахӗ конкурс ирттертӗмӗр. Унта Светлана Владимировна асӑнса хӑварнӑ проект класӗсем тесе вуннӑмӗш шкул, тӑххӑрмӗш шкулта пиллӗкмӗш шкулсем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫав шкулта вӗренекен пӗрремӗш, пиллӗкмӗш класс ачисем ҫав конкурса хутшӑнса чӑваш чӗлхипе сӑвӑ каласа, юрӑ юрласа, вӑйӑсем ирттерсе пире савӑнтарчӗҫ. Ну, кӗҫех шӑмат кун реклама конкурсӗ пулать. Чӑваш чӗлхи учителӗсем те, учительсем те ҫав реклама конкурсне ачасене хутшӑнтарма пултаратӑр. Мӗншӗн реклама конкурсӗ ирттеретпӗр? Пирӗн пурнӑҫ малалла аталанса пынӑҫемӗн тӗрлӗрен олимпиадӑсемпе конкурссене те урӑхларах майлӑ ирттерме пурнӑҫ хистет пире. Ҫӗнӗрен япаласем шутласа кӑлармалла. Шел пулин те, чӑвашла янӑракан рекламӑсем пирӗн хулара илтӗнсех каймаҫҫӗ, курӑнсах каймаҫҫӗ. Эп сӑмахран пӗртен-пӗр хумаша тӗлӗнчен иртсе кайнӑ чухне куратӑп. Иртсе кайнӑ чух йӑпӑрт кӗрсе тух. Ытти ҫӗртре ун пек реклама курман. Ҫавӑнпа ачасем вӑл реклама конкурсне хаваспах хутшӑнаҫҫӗ, эсир те хутшӑнма пултаратӑр. Ачасене хутшӑнтарма пултаратӑр. Учебниксем пирки тепӗр япала тата ыйтусем пулаҫҫӗ. Тепӗр ыйту пирки асӑнса хӑварӑр. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланас умӗн пирӗн учебниксен перечне. Математика уҫса та пӑхман кӗнекине. Чӑвашла ҫыпҫӑнса ларнӑ ҫутҫанталӑкӗ чӑвашла кӗнекесем пурте купи-купипе библиотекӑра йӑваланса мар, питӗ лайӑх ҫӳллӗ те ҫӳллӗ чиксе хунӑ, тытса та пӑхман. Апла пулсассӑн чӑваш чӗлхи учителӗсем пиллӗкмӗш класра, виҫҫӗмӗш класран, тӑваттӑмӗш класра сирӗн патӑртаҫҫӗ, пирӗн ялта переемственностиҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи учителӗсен тӑваттӑмӗш класа, виҫҫӗмӗш класа кайса лартма ҫутҫанталӑк урокне, математика урокне, ҫав уроксенче кӗҫӗн класс учителӗсем чӑвашла кӗнекепе вӗрентнине тӗрӗслемелле учительсем. Эсир ыйтсассӑн, тен, кӗҫӗн класс учителӗ вӗрентме тытӑнать. Но анчах та патшалӑх укҫине мана питӗ шел. Ҫав мӗн чухлӗ укҫа каять ҫав кӗнекесене куҫарма. И ачасем кӗҫӗн классенче ҫав кӗнекесемпе вӗренмеҫҫӗ. Эпӗ ӑна икӗ-виҫӗ район министерство хушнипе тӗрӗслесе шкул библиотекисене. Канаш районӗнчен Елена Ивановна методист, методист тесе пӑхар-ха, манипулятор учительсене и учительсене. Вӑл список пирӗн хӑш-пӗр учительсен вӗренӳ программисенче кивӗллех-ха, мӗншӗн тесен пиллӗкмӗш класпа улттӑмӗш класс учебникӗсем анчах та кӑна тухрӗҫ. Вӗсем кун ҫути курнӑ, хӑш-пӗр шкулсене ҫитнӗ те, пиллӗкмӗш класс пур шкула та ҫитнӗ пулмалла-ха. Ҫавӑнпа хӑвӑр вӗренӳ программисенче ҫав учебниксен списокӗнче ылмаштарӑр ҫӗнӗ учебниксемпе. Ыйтусем хуравлама пултаратӑр пулсан, ыйтусем ҫырса пама пултаратӑр. Ыйтусем ҫук пулсан. Халь ман чун тин пӑлханма пуҫларӗ. Урӑхларах калаҫма шухӑшланӑччӗ. Елена Викторовнӑна итленӗ хыҫҫӑн ман шухӑшсем арпашӑнса кайрӗҫ. Халь тата ҫӗнӗрен шухӑшласа ҫӗрӗпе кӗнеке ҫырма тивет. Чӑнах та питӗ унччен шухӑшласа ҫитмен ыйтусене вӑл хускатрӗ. Эпир паянхи форума чӑваша чӑваш чӗлхи кирлӗ тесе ят патӑмӑр. Чӑваш чӗлхи ячӗпе пурте пӗр пулар тетпӗр. Анчах та эп миҫе хутчен Шупашкара килетӗп, хамӑн район вӗрентекенӗсене вуннӑ ытла таран илсе килетӗп. Яланах эпир малтан министерствӑран ҫынсем лараҫҫӗ, кайран никам та ҫук. Пӗр тӑхтав пулать кӑна, тухса кайса пӗтеҫҫӗ. Каллех ҫав сӑнсенех куратӑп. Каллех ҫав ҫынсемех чӑваш чӗлхине вӗрентекенсем чӑваш чӗлхипе ҫыхӑннӑ кунта тӗпчевҫӗсем, ученӑйсем, преподавательсем, вӗрентекенсем тата ыттисем те. Чӑваш патшалӑх университетӗнчен пулчӗҫ кунта паян студентсем чылайччӗ. Студент кунта ларчӗҫ ҫак енче. Пӗр сехет чӑтӑмлӑх ҫитрӗ вӗсен. Вӗсене халь университетран кӑларса янӑ пуль итлӗр тесе. Пӗр сехет чӑтӑмлӑх ҫитрӗ, тухса кайса пӗтрӗҫ. Кам юлнисем те ҫакӑнта, вӗсем итлекенне итлерӗ виҫ-тӑват ачи, телефонпа кӑна выляса ларчӗҫ. Вара вӗсем чӑваш шкулӗсене кайма хатӗрленекен студентсем мӗн тумалла пирӗн? Вӗсем те ҫаплах хӑтланаҫҫӗ пулсассӑн. Камсем килеҫҫӗ пирӗн хыҫҫӑн, эпир пенсие тухса пыратпӑр, е пенсирисем ӗҫлетпӗр. Мӗнле студентсем таврӑнаҫҫӗ пирӗн шкулсене? Кӗнекисене кӑларатпӑр тетпӗр. Чӑвашла илемлӗ литературӑсем килеҫҫӗ. Тен, темиҫе те каланӑ ку шухӑша пурпӗрех ҫакӑнта ыраттарать те калас килет. Анчах та, чӑнах та, тепӗр темиҫе ҫултан кама вӗрентетпӗр, кам вулать ҫав кӗнекесене? Чӑнах та, чӑваш ялӗнче ачасем чӑвашла калаҫма пӑрахрӗҫ. Ҫемьесенче ашшӗ-амӑшӗпе те калаҫса пӑхрӑмӑр ӗнтӗ. Мӗн тума кирлӗ чӑваш чӗлхи те ӑҫта каять ман ача? Мӗншӗн ахалех асаплантаратӑр чӑваш чӗлхи вӗрентсе пирӗн ачана? Ну, ашшӗ-амӑшӗн халӗ ҫавӑн пек шухӑш никӗсленсе, тӗпленсе, тымарланса пырать пулсассӑн мӗн тумалла? Эпир чӑваш чӗлхине капла упраса хӑвараймастпӑр. Эпир кӑна ҫак хуранта вӗретпӗр. Ӑҫта правительство ҫыннисем? Мӗншӗн? Мӗншӗн вӗсем ҫакӑн пек калаҫусенче никам та ҫук. Министерствӑран халь Светлана Владимировна пире хирӗҫ эпир каярах пулса килтӗмӗр, вӑл пӗр сехет кая юлтӑмӑр пулмалла. Тухнӑ та кайнӑ. Вот министерствӑран халь кам та пулин ҫакӑнта пур-и? Чӑвашлӑхпа кам ӗҫлет министерствӑра? Унта халь уйрӑм та ҫук, унта ӗҫлекен ҫынни те ҫуккӑ. Никама та кирлӗ мар эпир. Правительствӑра та. Ну, хутран-ситрен пирӗн пуҫлӑхсем чӑваш ваттисен сӑмахӗсене илсе калаҫҫӗ те ӗҫӗ-пуҫӗ пӗтнӗ. А мӗн тӑваҫҫӗ вӗсем? Акӑ тӗслӗхрен, Тува Республикине капла кайса пӑхар. Чылайӑшӗ пӗлетӗр, сиртен пӗлет пулӗ. Тува Республикин пуҫлӑхне суйласассӑн, халь ятне-шывне калаймастӑп, вӑл пӗрремӗш указ, хӑйне пуҫлӑха суйласассӑн пӗрремӗш указ кӑларать. Чӑваш наци инструментне ИГИЛ вӗсен. Ҫавна кашни учрежденире, кашни пуҫлӑх кабинетне чи сумлӑ вырӑна ҫакса хумалла указ кӑларать. Эсир шухӑшласа пӑхӑр-ха, мӗншӗн ҫавна тӑвать? Вӑл кам, мӗнле халӑхшӑн ӗҫленине, халӑхӑн тымарне, историне яланах пӗлсе тӑтӑр тесе ҫав инструмента ҫакма хушать. Вӑт пуҫлӑх тӑк пуҫлӑх. Унтан ҫав музыка инструменчӗн ҫулталӑкне ирттерет. Ҫав ҫулталӑкра ҫак инструмента ӑсталакансен конкурсне чи пысӑк грант пама йышӑнать. Паллах, ытларах ҫамрӑк ӑстаҫӑсене ҫав гранта пама парать ӗнтӗ. Пӗтӗмлетӗвӗнче, ҫак ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗнче, паллах, гранта ҫӗнсе илекенсем пулнӑ. Хӑйсен наци инструменчӗпе те пулин вӗсем хӑйсем хӑш халӑх пулнине асӑрхатта яланлӑха мӗнле калас хунланса кайрӑм, аса илтерсе тӑратасшӑн. Ҫапла мар-и? Эпир вара мӗн тӑватпӑр? Эп, мӗнле калас, пирӗн районта эпир те чӑваш чӗлхине вӗрентекенсем пӗрмаях пухӑнса, ну, мӗнле калас, пӑшӑрханса та, тарӑхса та калаҫатпӑр. Мӗн тумалла? Вот чылайӑшӗн шухӑшӗ ҫапла. Эпир халь чӑваш чӗлхи шӑмми ҫинче ташлатпӑр теҫҫӗ вӗсем. Ҫапла мар-и? Шӑмми ҫине кӑна шӑмми, чӑваш чӗлхи шӑмми кӑна тӑрса юлать, капла пулсассӑн. Мӗн сӗнетпӗр эпир? Мӗн каласшӑн? Чи пӗрремӗшӗнчен мӗн тумалла? Ашшӗ-амӑшӗ патне пирӗн ҫитермелле. Мӗнле? Шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсем кӑна ҫитереймеҫҫӗ ӑна. Мӗн тумалла пирӗн? Ял пухӑвӗсене район администрацийӗнчен килнӗ ҫынсем, ял хутлӑхӗн пуҫлӑхӗсем вырӑсла кӑна ирттереҫҫӗ, ял халӑхӗпе вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Повестка дня теҫҫӗ, пуҫлаҫҫӗ вырӑсла каларӗҫ ыйтӑвӗсене. Эх, вырӑсла пӗлнине кӑтартас тесе ял халӑхӗ вырӑсла тӑрса калаҫать, вырӑсла ыйту парать. Ҫакӑн пек мар-и? Ҫавӑн пек эп хам та ял пухӑвӗсене кайса курнӑ, пире вӗренӳ управленийӗнчен яраҫҫӗ. Карчӑкки аран-аран вырӑсла калаҫать-ха, пурте вырӑсла калаҫаҫҫӗ те, хӑй те вырӑсла пӗлнине кӑтартас тет пулмалла кӑштах та пулин. Эх, вара чӗлхе уҫса ыйту параҫҫӗ. Унта шкулта ашшӗ-амӑшӗн пухӑвне, класс тулашӗнчи ӗҫсене каллех вырӑсла ирттеретпӗр. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен директор ӑна чӑваш чӗлхипе кӑна виҫҫӗ лартса панӑ иккен пурнӑҫра. Ӗмӗрлӗхе вӑл чӑваш чӗлхине мӗнле калас, хисеплемесӗр пурӑнать, ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхине кураймасть иккен. Е класс, мӗнле калас пулать, ытти предметсене вӗрентекенсем, класс ертӳҫисем вӗсем, чӑваш чӗлхине вӗрентекенсемсӗр пуҫне, эсир ытларах вырӑсла калаҫӑр, чӑвашлан калаҫӑр. Мӗн сире чӑваш чӗлхи кирлӗ мар, сирӗн йӗке вырӑс чӗлхипе тытмалла. Ҫавӑн пек шкулта ӗҫ-пуҫ пырать. Е класс тулашӗнче ӗҫлекен сапӑрлӑх по воспитательной работе заместитель директор. Вӑл вӗт-ха ачасене воспитани парса ӳстерес ӗҫре чи пысӑк ҫын шкулта. Вӑл пӗр сӑмах та чӑвашла линейка та ирттермест, чӑвашла пӗр мероприяти те ирттермест. Мӗн ҫинчен эпир калаҫатпӑр? Ялсене республикӑран информаци кунӗсене килеҫҫӗ. Тухса ҫӳреҫҫӗ пур района та министерствӑра, тӗрлӗ министерствӑсенчен. Пӗрре те чӑвашла калаҫнине ҫак таранччен миҫе ҫул информаци кунӗнче пулса курнӑ, пӗри те чӑвашла калаҫмасть. Шупашкартан пӗр ҫын та чӑвашла калаҫакан Шупашкарта ҫук тесе шутлама пулать. Вӗсем ял халӑхӗпе те тӗл пулаҫҫӗ, шкулта учительсемпе те тата ытти те. Мӗн тумалла пирӗн? Ҫакӑн пек сӗнӳ парасшӑн. Елена Викторовна питӗ витӗмлӗ калама пултарать. Чӑваш халӑхӗ мӗнле халӑх пулнине пирӗн ӗнентерсе чӗлхене упраса хӑвармалла тет вӑл. Чӑнах та ҫавӑн пек тесе шутлатӑп. Эпир нумаях пулмасть Пӑлхара кайса килтӗмӗр. Ҫака шкул ачисемпе эп те кайса курам-ха терӗм. Вӗренӳ управленинчен нимле те йӗркелеме май ҫук. Ҫавӑнта экскурсовод каларӗ. Тавтапуҫ сире те чӑвашсене. Сирте кӑна тет пӑлхар чӗлхи упранса юлнӑ. Ҫакӑнта тет хальхи ӗнтӗ Пӑлхар патшалӑхӗ пулнӑ вырӑнтан ҫакӑнта тарса килнӗ ертӳҫе сирӗн тав тумалла тет. Вӑл ислам йышӑнасшӑн пулман, ҫакӑнталла килнӗ те пӑлхар чӗлхине упраса хӑварнӑ. Вӑл чӑваш та мар, ҫак экскурсие ирттерекенне. Упӑшки тутар, хӑй Молдаванка чивӑ таҫта ҫав енче. Вӑл ҫакӑн пек калать. Эпир вара, чӑвашсем, хамӑр ҫакӑнта тӗпленсе пурӑнакансем, ҫакӑн пек калаҫма та пӗлместпӗр чылай чухне. Унта пире хисеплеҫҫӗ, тав тӑваҫҫӗ чӗлхене упраса хӑварнӑшӑн. Чӑваш ҫӗршывӗнче вара чӗлхе шӑмми кӑна тӑрса юла пуҫларӗ. Эп ҫакӑн пек вӗренӳ институтне, институтне ҫакӑн пек сӗнӳ парасшӑн. Кунта пирӗн тӗрлӗ предмета вӗрентекенсем курс тухаҫҫӗ, ҫапла вӗт-ха. Директорӗсем те, заместителӗсем те, психологӗ, ача садӗнче ӗҫлекенсем те, пурте-пурте. Мӗншӗн вӗсен умӗнче курса тухсассӑн ҫакӑн пек Елена Викторовна вуланӑ пек лекци вӗсене вуласа памалла мар. Пире шкулта вӗсем итлемеҫҫӗ. Эй, эс хӑвӑн чӑваш чӗлхӳпе теҫҫӗ. Ҫав кӑна. Мӗншӗн тесессӗн ӑна ҫӳлтен, пирӗн халь этем психологи мӗнле? Ҫӳлтен каланӑ, тумалла. Вырӑнта каланӑ, ахаль Надежда Григорьевна кайса итлемелле пуҫламӑш классене тет. Вӗсем пире мӗн? Эс мӗн тума килтӗн вара? Эс кам вара теҫ? Эп унӑн ӗҫтешӗ кӑна вӗсем пире. Ӑна министерствӑран хут ямалла. Калаҫҫӗ-ха вӗсем. Чӑнах та, математикине ҫутҫанталӑкне вырӑсла кӑна вӗрентеҫҫӗ. Эп пирӗн районта пӗр шкул та ҫук-ха чӑвашла вӗрентекен. Эп ӑна тахҫанах пӗлтӗм. Пӗр садик та чӑвашла ачасемпе калаҫмасть. Заведующисемпе калаҫса калаҫрӑм. Вӗсем ашшӗ-амӑшӗ ыйтать теҫҫӗ, ачасене вырӑсла, пирӗн ачасемпе вырӑсла калаҫӑр тесе калаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ҫавӑн пек калать. Вот эсӗ шухӑшласа пӑхӑр-ха. Тӗлӗнсе каймалла. Тархасшӑн, вӗренӳ институтӗнче ҫакӑн пек ыйту ҫӗклер-ха. Курса килекен пур предмета вӗренме. Ну, ан тив вӑл пӗр сехет пултӑр, анчах та вӑл витӗмлӗ. Мӗншӗн чӑвашӑн чӑваш чӗлхи патшалӑх чӗлхи пулса тӑмалла? Капла патшалӑх чӗлхи те тӑрса юлмасть пире. Чӑваш чӗлхи, чӑвашла калаҫма пӑрахрӑмӑр пулсан. Ҫапла вӗт-ха. Директорсен патне, заместителӗсем, вӗсен ҫумӗсем патне тархасшӑн ҫитермелле. Унта правительствӑра, ял хуҫалӑх ӗҫӗсемпе ӗҫлекен министрсем патне те ҫакна ҫитермелле. Ял администраци пуҫлӑхӗсем мӗншӗн чӑвашла калаҫмаҫҫӗ вӗсем ял халӑхӗпе? Вырӑнта ҫук-ха. Тата каласшӑнччӗ. Эп тата мӗн сӗнесшӗн? Тен, пурнӑҫран кая юлнӑ. Чӑваш ачисен сайчӗ пирӗн пур-и? Именно чӑваш ачисен сайчӗ пур-и? Пур. Чӑваш ачисен сайчӗ. Ҫавна уҫмалла тесшӗнччӗ, пурнӑҫран кая юлать пулмалла. Пӗтӗм республика шайӗпе ҫавӑн пек пур-и вӑл пирӗн? Ҫуккӑ. Ҫавна тӑвасчӗ. Унта Йӗркеллӗ журнал та ҫуккӑ пирӗн. Тетте журналӗ те, передачисем те, ача-пӑча передачи те, ним те. Ялта радиовӗсем те ҫуккӑ. Ним те ҫуккӑ. Ачасем валли Тата тепӗр сӗнӳ пур. Чӑваш чӗлхи ҫулталӑкне ирттересчӗ. Вара чӑваш чӗлхи ҫулталӑкне ирттересчӗ хамӑр республикӑра. 2007 ҫулта Владимир Владимирович Путин йышӑннипе вырӑс чӗлхи кунне ҫулталӑкне ирттертӗмӗр. Пирӗн хамӑр республикӑра мӗншӗн чӑваш чӗлхи ҫулталӑкне ирттерес мар? Ун чухне вара чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсенчен кӑна мар, пуринчен те ыйтмалла, ял администрацинче мӗн туса ирттереҫҫӗ? Культура пайӗ пурӑнта ял администрацинче. Чӑвашлӑхшӑн мӗн тӑваҫҫӗ вӗсем? Ялти библиотекӑсем, культура вучахӗ пирӗн, культура пайӗсем, библиотекӑсем ялсенче пур. Мӗн тӑваҫҫӗ вӗсем чӑвашлӑха упраса хӑварас тесе? Ҫавӑн чухне, ҫав ҫулталӑка пӗтӗмлетнӗ чухне вӗсенчен те ыйтма пулать, мӗн тума пултараҫҫӗ. Унтан тата вӗренӳ институтне каларӑм ҫак шухӑша йышӑнсассӑн питӗ лайӑхчӗ. Эпир шкулта директорсене ӑнлантарса ҫитереймесессӗн пирӗн ӗҫ малалла каймасть. Тавтапуҫ каҫарӑр, шухӑшунталла кунталла кайрӗ малалла. Катаран каҫ килсен, каҫхи кунӑн мӗлки уйсене ыйхӑпа хупласан, йӗркерен-йӗркерен тӗрлӗ шухӑш хӗрни пуҫӑма пуҫтарма пуҫласан, Ӗлӗкхи ӗмӗрсен ӗмӗлки кӗлетки куҫӑма курӑнать аякран. Ӗлӗкхи ӗмӗрсен ӗмӗлки хушшинче чӑваш ҫӗрӗ мана курӑнать. Ман ҫӗршыв хӗрлӗ юнлӑ хӗрес ҫумӗнче ҫакӑнса, ҫыхӑнса каять. Хамӑра кӑланнӑ асаплӑ чӑваш чӗринчен юн тумлать. Юн тумлать хӗрлӗ юн. Чӑваш пуҫӗ ҫинче хуп-хура силикон шӑхӑрса хӑрать пур тӗнче. Ҫулсем. Ҫулсем ҫинче вилесем. Укӑлчасем панче вилшӑмсем. Ах! Йывӑр. Йывӑр. Плача. Эй, эсир, чӗррисем! Вилесем урлӑ, шӑм куписем ҫинче хӗвеллӗ ыран патне кӗпер чӗнтӗрлӗ! Ах, кӗпер чӗнтӗрлӗ! Эпӗ халӑран кайса ӳксессӗн ман урлӑ таптаса каҫса кайӑп. Тимӗр урӑрсемпе чӗрем ҫине хӑюллӑн таптӑр! Ах, таптӑр! Таптӑр! Кӗперне хывнӑ чух эп халӑран кайса ӳксессӗн мана кӗпер айне веҫ перӗр! Ах, перӗр, перӗр! Вӑхӑт. Ачашлӑх вӑхӑчӗ мар. Ӑш юрӑ вӑхӑчӗ кайра. Малта хӗвел. Ку вӑхӑт вилӗм вӑхӑчӗ. Кам куҫӗ куҫҫуль кӑлармӗ, кам чунӗ чул кӗпер урлӑ. Икушка, паттӑрисем ҫав кӗпер урлӑ, халсӑррисене кӗпер айне перӗҫ. Ҫул ҫул тӑрӑх вилесе, Ую юрлӑн, купан-купан вилшӑм. Эй, чӗрисем, хӗвелле ыран енне кӗпер хывӑр! Ах, нӑшкатӑп, хул халсӑр. Эй, ывӑтӑр мана! Веҫ ывӑтӑр! Кӗпер айне ывӑтӑр мана! Ӗнесене хуҫӑр! Килсен мана пытарӑр. Ҫӳллӗ тутӑрне. Йӑмрасем лартса хӑварӑр ман тӑпра ҫине. Ман ҫинчен пӗтӗм ҫӗршывӑм курӑнтӑр вара. Тӑпрӑм ҫинчен курма пултӑр ват Шупашкара. Тусӑмсем, ун чух ҫул майӗ ман ҫине пырса юрӑ юрласа кӑтартӑр, сӑвӑ каласа. Ун чухне ман пӗлес килӗ сӑвӑҫсен ятне, вӗсенчен хӑш аслӑ, хӑшӗ чаплине. Юрӑсемпе эсир мухтӑр сӑвӑҫсен ятне, янӑра юрӑсемпе юрлар вӗсен сӑввине. Чӑвашра ҫӗнӗрен сӑвӑҫ ҫуралмассерен ман тӑпра ҫине саркайӑк пытӑр тем ҫинчен. Йӑмрасем ҫине ларайтӑр пӗрремӗшшине, Янра юрӑпа мухтатӑр чӑваш чӗлхине. Симӗс курӑкпа тумлантӑр ман тӑлӑх тӑпра. Хӗрлӗ чечексем ешерччӗр ман хурӑн. Инҫе-ҫинҫе, уйра-уя, карталанса чӑлтӑртатать, енчен енне ҫупса чупать. Ҫук, уяр мар, ҫут уйра мар. Ман ҫамрӑк чунлӑ чӗрере хӗвел хӗлхемлӗ хӗлӗхсем 70 ҫиҫтелӗхлӗн янраҫҫӗ. Ма чун вылять? Е сан хӗре курса киленчӗҫ куҫӑмсем, е пӗлӗтсем чуна саваҫҫӗ. Ҫук, ҫук, ҫӗршывӑм чӗрелет, ҫӗн сывлӑш чун уҫса вӗрет, ҫӗн ҫул, кун-ҫул, ҫӗн кун килет, ҫавна савса кӗпеллӗ чун, хӗсселе кӗвиллӗ вутлӑ юр, ман чӗрере уяр ури, хӗвел ури, тӑри юрри, шевле сарри. Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эпӗ согласишнӗ марччӗ, но чун чӑтаймасть. Уйрӑммӑнах Испани ҫынни чӑваш чӗлхи пирки чунне ыраттарса калаҫнине итлесессӗн пуҫтарӑннине, чӗрере пуҫтарӑннине калас килет. Итлесе ларать та шутлать. Ҫитет вӑхӑт, ҫитет кӑна мар, ҫитрӗ пуль. Эпир те ирҫе мӑкшӑсем пек чӗлхене манса каятпӑр. Аслӑраххисем астӑваҫҫӗ, хӑй вӑхӑтӗнче республикӑри вӗрентӳ институтӗнче 24 ҫул ӗҫлерӗм. Нумай чӗлхелӗх кафедра заведующийӗ пултӑм, проректор та ӗҫлерӗм вӗрентӳ енӗпе. Ҫавӑн чухне чӑваш чӗлхине аталантарас тесе Михаил Иванович Скворцова университетра йӑлӑнса вӑйпа Мускав ҫине командировкӑна килнӗччӗ. Ҫавна тытса кайса университета куҫарса килсе мана хама лартасшӑнччӗ чӑваш чӗлхи кафедрин заведующине, пӗрремӗш кафедра заведующине. Эп унта ӗҫлетӗм ун чухне. Эп нумай чӗлхелӗх кафедрине кайрӑм. Михаил Иванович унта. Тепӗр ҫынна, Алексей Григорьевич Григорьев художника, культурологи кафедри уҫма чӗнсе илтӗмӗр вӑйпа. Мӗнле тӑрӑшса ӗҫлеттӗмӗрччӗ. Нумай чӗлхелӗх кафедри уҫсассӑн унта вырӑс чӗлхи, акӑлчан чӗлхи, нимӗҫ чӗлхи, француз чӗлхисене тата хулари шкулсенче чӑваш чӗлхи вӗрентессине унта пуҫарнӑ методики пӗр тесе. Илтӗмӗр ӗҫе Иван Андреевич Андреева Шурставкӑпа, Геннадий Александрович Анисимова, вырӑс чӗлхи кафедрин заведующийӗ, Владимир Александрович Иванова кунта пурччӗ, тухса кайрӗ. А кунта Шурставкӑпа Владислав Алексеевич Степанова украинец вӑл еврей шӑкӑртаттарса чӑвашла калаҫакан пулчӗ. Пирӗн кафедрӑра элӗк ҫав нумай чӗлхеллӗ кафедринче никам та чӑвашла калаҫман пулсассӑн йӗркипе чӑвашла калаҫа пуҫларӑмӑр. Учительсем хуларан килетчӗҫ. Ҫав кафедрӑра пирӗн хула вырӑс чӗлхи вӗрентекен учительсем килсессӗн чӑваш чӗлхипе калаҫни дворянсем ӗлӗк французла калаҫнӑ пек престиж текенни пула пуҫларӗ. Ну, ҫак хӑш-тепӗрте килӗшмерӗ. Эпир чӑвашсем Мускавран килсе мар, Мускавсем петӗ Мускав кӑна мар. Надежда Григорьевна чухне ӗҫлеме тытӑнчӗ кӑна пуль. Петӗн Российӑри тӑван чӗлхепе вырӑс чӗлхи кафедрисен заведующисен конференцине пуҫласа ирттертӗмӗр Шупашкарта. Килӗшрӗ-ши? Килӗшсех каймарӗ пуль. Астӑвап, Михаил Иванович Скворцов госсоветра тухса калаҫрӗ ҫак ыйтусемпе. Мана ун чухнехи министр калать, если хӑвӑн Скворцовна чап, эп калап, ман Скворцов вӑл сан пекех, шухӑшӗ пекех пулнӑ. Тепӗртакран университетран куҫарса килтӗмӗр Юрий Михайлович Виноградова. Но ун чухне Иван Андреевич калать, я Ваҫана тет, килмест вӑл кунта, килчӗ. Мӗнрен пӗте пуҫларӗ? Тӗрӗссипе ҫак ӗҫре вӗрентӳ институчӗн пӗтӗмпех ертсе пымаллаччӗ, ӗҫне ҫӗклесе пымаллаччӗ. Аста аса илер, чӑвашла пӗлмен руководительсем вӗрентӳ институтӗнче вӗрентӳ институтне ертсе пыра пуҫларӗҫ. Чӑваша юратман чӑвашсем ертсе пыра пуҫларӗҫ. Вӗсенчен пӗри мана калать, мӗн эс тет, ялан сентипе-ментисем ҫинчен кӑна калаҫан тет. Эс тет, историк те тет, историка вӗренсе тухрӑм. Истори ҫинчен калаҫ, чӑваш чӗлхи ҫинчен мар тет. Истори ҫӑкӑр ҫитерет, чӑваш чӗлхи мар. Тӳсме ҫук условисем тума пуҫларӗҫ ҫавӑн чухне. Пӗрремӗш пысӑк тавлашу пирӗн пулса иртрӗ чӑваш шкулӗсенче, чӑваш ялӗсенче пӗчӗк шкулсене хупасси пирки. Ун чухне ятпах калать, Даниловпа Ректор, Чернова, министр, эп хирӗҫ тӑрса калать. Эсӗр те мӗн ҫинчен шутлатӑр? Ӑнланма пулать. Рона заведующий е шкул директорӗн хӗрӗ ют яла та кайма пултарнӑ, укҫине ӗҫлесе илнӗ. Данилов ман пекех вӑл тимлӗ ҫын, эп тракторист ывӑлӗ. Сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн те ҫӗнӗкленпе ялта та ҫӳрет. А кӳршӗ яла хӗрсем ҫине пӑха пуҫласассӑн кайма вӑтаннӑ, эпӗ вӑтам шкул пӗтерейместӗп пуль. Ҫавӑнта пӗри тӑчӗ те кӑна чӑвашла пӗлменни ӑрсасса калайманни. А кашни чӑваша вӑтам шкул пӗтерни мӗн тума кирлӗ тет? Вот ҫавӑн пек тӳссе пурӑнтӑмӑр, шавламарӑмӑр, ниҫта килсе кӗме ҫуккипе ун хыҫҫӑн хӗстере пуҫларӗҫ, эп докторантурӑна тухса тартӑм. Эп докторантура чухне наукӑпа методика центрӗ уҫнӑччӗ учебниксем ҫырма ятарласа. Ҫав пӗр калайманнине лартса хунӑ учебниксем, чӑваш учебникӗсем ҫырас ӗҫе ертсе пыма. Йывӑр тӑпри ҫӑмӑл пултӑр, Иван Андреевичпа ученӑйсене калатпӑр. Эсӗр мӗнле ертсе пыма пултаратӑр? Пӗр чӑваш та пире ҫавӑнта Михаил Ивановичпа Алексей Григорьевич Григорьевсӑр пуҫне тӑрса хӳтӗлесе калаҫмарӗҫ. Иван Андреевич Андреев. Вӗсем вӑл калать ҫав ҫӗре. А мӗн тума мана чӑваш учебникӗ ҫырнине тет. Чӑвашла пӗлмелле. Эсӗр пӗлетӗр ҫитет. Вот ҫавӑн пек, ҫавӑн пирки пурте эпир чӗнмесӗр лартӑмӑр. Ун хыҫҫӑн мӗн турӗҫ? Иван Андреевич, ой, Иван Андреевич, Михаил Иванович Скворцова. Михаил Иванович Скворцова палларӑм пурте. Мӗн чухлӗ словарь ҫырнӑ ҫынна. Ятарласа куҫарса килнӗ ҫӗре чӑваш чӗлхи кафедринче ун валли тек вырӑн пулмарӗ. Енкасен кафедринче ӗҫлерӗ. Истори кафедринче ларчӗ. Мӗнле пулӑшса ларчӗ? Редактор, корректор, профессор вӑл. Алексей Григорьевич Григорьев йывӑр тӑпри ҫӑмӑл пултӑр. Чӑтаймарӗ ҫав мӑшкӑла, пухса кайрӗ. Университета ӗҫе илчӗҫ вӑйпа, тенӗ пек ӗнтӗ. Но вӑл ҫын та хӑнӑхнӑччӗ, ку ӗҫ вырӑнӗ кӑна мар, ун чун пайӗ, хӑйӗн пайӗ. Тепӗр икӗ уйӑхран чӗрепе чӗри чӑтаймарӗ, сак ҫинче ларнӑ ҫӗртех вилсе кайрӗ. Вот ҫавӑн пек ватса пычӗҫ. Ҫав хушӑрах чӑваш чӗлхишӗн парӑмлӑ, ответлӑ ҫынсем ӗмӗрӗнче те ҫиле хирӗҫ чӗҫ туса йӗмесене йӗпетменскерсем шӑпӑрт кӑна пурӑнчӗҫ. Чӑваш чӗлхи кафедрине Юрий Михайлович чӑваш шкулӗнче ӗҫлемен ҫынсене илсе килсе тултарнӑ. Чӑваш методикине пӗлмен ҫынсене илсе килтӗн. Халь пӑхатпӑр та куҫаратпӑр программӑсене, темсене. Йӑлтах калкаласа, чӑваш чӗлхине те питӗ тӗрӗс каларӗҫ, чӑваш чӗлхи хӑйӗн законӗсем. Вырӑс чӗлхинчен калкаласа куҫармалла мар. Иван Андреевич мана та вӗрентнӗ, сире те нумайӑшне вӗрентнӗ, питӗ хисеплет. Анчах та тепӗр чухне ытлашширех кӗрсе кайрӑмӑр вӑл. Чӗлхен глобаллӑ, глобальнӑй проблемисем ҫинче калаҫмарӑмӑр, культурӑн е литература ҫинчен. Уйрӑм е пӗрле ҫырасси ҫинчен анекдот таран ҫитрӗмӗр. Сӗнтӗрвӑрри вор из Сундыря или кто? Или шыв сарӑлнӑ вырӑнӗ. Арҫын хӗрарӑмсем маларах Арсений Николаевич, ун пирки ятарлӑ конференци Ҫавсем пирки пулчӗ. Паян мӗн ҫинчен калаҫмалла? Каллех лартмалла ҫак ыйтусене. Фронта каймалла мар. Мана Станьялӑн пек ҫӗклетӗр тетӗп. Эп сана ведь университетра вӗрентнӗ, эп сана пӗрремӗш курсра вӗрентнӗ, итлеме хӑнӑхрӑм-ҫке, господин чылай Так, тепӗр япала каласшӑн Мӗн сивӗтнӗ чӑваш чӗлхинчен? Чӑваш культуринчен ҫавна та каламалла. Пӑхӑр, эп кӑна конгресра каланччӗ, тата маларах конференцинче те каллех ҫынсене пуҫлӑхсене килӗшмест. Ак Петр Яковлевич ларать. Ӗҫлерӗ культура институтӗнче. Виҫӗ ректор улӑштарчӗҫ. Ӑна чӑваш халӑхӗ валли уҫнӑ. Чӑвашла пӗлмен ҫынсене лартрӗҫ. Эп нихҫан та ӗненмест, чӑвашла пӗлмен ҫын мана Пушкин националист ҫавӑн хыҫҫӑн. Эп хирӗҫ мар, тутара ларччӑр. Он, испанеца ларччӑр. Вырӑса ларччӑр, чӑвашла пӗлтӗр вӑл. Чӑвашшӑн тӑрӑштӑр вӑл. А чӑвашла пӗлмен ҫын вӑл, чӑваш культурине пӗлмен ҫын. Ӑҫтан чӑвашшӑн тӑрӑшать? Эп ӑна юри пӑхса тухнӑччӗ, паян Турра чӑваша лартнӑ. Чӑвашла лайӑх калаҫать те пӗлмесӗр. Вӗрентӳ, ой, вӗрентӳ институчӗ пулчӗ ҫав пекех пӗр хушӑ. Художество училищи, музыкальное училище, пӗтӗмпех майрасем, пӗтӗмпех чӑвашла пӗлмен ҫынсем. Ҫавӑнпа эп шутлап ӗнтӗ, роно заведующисене пӑхас пулать, шкул заведующисем, директорсем камсем, садик заведующисем камсем. Ҫавсене пӑхсассӑн тепӗр япала, эс мана тӗккӗртсе алла, итлесӗр пуль. Тепӗр япала, сан пирки ҫак мана Тепӗр япала юлташсем, хӑйӗн пирки каласшӑн, хӑйне хӳтлесшӗн. Гимнази, лицей, кирлех чӑваш ачисем валли. Ҫавӑн пирки паян каллех йышӑнас пулать. Пӗтерме парас марччӗ. Сехетсен шучӗ пӗр сехет ҫинчен калаҫа пӗрех кая юлнӑ. Ӑна пурте пӗлетӗр пуль. Эп Тутар Республикине нумай кайса ҫӳрен, ҫӳренӗ пирки пит лайӑх пӗлет. Тутар Республикинчи чӑвашсем тӑван чӗлхене 5 сехет вӗрентеҫҫӗ. Меньше класса Вот ҫакӑн пек пӗрне-пӗри пӳлсе, пӗрне-пӗри таптаса, пӗрне-пӗри мӗн туса ҫапла пӗтсе пырать. Ирӗккӗн калаҫмалла, хӑрамалла мар, ҫак япаласене ыйтмалла. Питӗ лайӑх каларӗ Канаш районӗнче пӗтнӗскерсем. Вот ҫакӑнта паян, халь тӗрӗссипе, министерство ҫынсем вӗҫӗнче кая юлнине кая юлман тухса каламаллаччӗ. Юлташсем, эсир каланӑ пӗтӗмпех шута илетпӗр, чӑваш чӗлхипе литературине кашни кун вӗрентме пуҫлатпӑр. Эпир налук тӳлетпӗр сирӗнпе. Вӗсем пире тытса тӑмасть. Юлашки. Надежда Григорьевна, питӗ тӗрӗс каларӑн. Ҫут ҫанталӑк вӗрентмӗш тата ытти те Но мӗнле вӗрентчӗр-ха вӗсем? Вӑл вӗрентекен учительсене малтан вӗрентӳ институтӗнче пуҫтармалла та ятарлӑ курс ирттермелле. Чӑвашла мӗнле вӗрентмелле ҫав предмета? Ирттереҫҫӗ ӑна курсне. Ҫынран килет хӑйӗнчен. Атту Лашине ҫапатпӑр-ҫапатпӑр, сӗлпине парасшӑн мар. Сӗлпи те пултӑр, чӗлпи те юлтӑр, сывлӑх пултӑр. Тавтапуҫ. Чӑваш патшалӑх гуманитари институтӗнче ӗҫлекен ӗҫтеш Испанирен вӑл. Ана сӑмах парап алӑс Ифон Эптер. Тӗлӗнсе каймалла пирӗншӗн шухӑшланакан ҫын. Чӑваш та мар, вырӑс та мар. Каталонец. Первое выступление – это расширение сферы употребления чувашского языка по повседневном общении. Я рад, что многие идеи, которые я буду представить, уже представлены предыдущих докладчиков. Ну, я пробую быть достаточно практичным и говорить, что как это нужно сделать и почему это нужно. Почему? Главным образом, потому что чем больше контакта с языком, тем выше уровень владения. Мы хотим, чтобы наши ученики изучали чувашским языком. Чем больше контакта, тем лучше. А также очень важно, чем больше используем язык, больше принимается как нормально, как обычно. К сожалению, использование чувашского языка в многих сферах жизни пока не считается нормальным, обычным. Не возникает никакого удивления, если кто-то не использует его. В образовательной сфере основной задачей является создание благоприятной для языка среды, где чувашский язык используется быть чаще. Для реализации данной цели работу можно вести в двух направлениях. В первую очередь, создание таких условий, чтобы все участники образовательного процесса, главным образом учащиеся, чувствовали себя комфортно и при использовании любого из государственных языков Чувашской Республики. Или татарского, или эрзя-мордовского, то есть места компактного проживания представителей той или иной национальности. А во вторую очередь формирование положительных примеров и обычаев сбалансированного двуязычия в обществе, как для носителей русского языка, так и для носителей чувашского и других языков. Такие обычаи и примеры должны создаваться всеми участниками образовательного процесса, учителями, персоналом управления школы, чиновниками, секретарями, бухгалтерами, вспомогательным персоналом, бахтери, уборщики, сотрудники столовой, водители школы и автобусов, представители Минобразования и другими. Необходимо иметь в виду, что по итогам социологических опросов сегодня школьники используют чувашский язык для общения намного меньше в школе, чем дома. Тревожит очень низкий уровень использования языка в школах показателями анкетами, с одноклассниками, преподавателями, директором, библиотекарями, сотрудниками столовой. Оказывается, многие школьники, говорящие на чувашском дома или с родственниками, вообще не используют его в школе. Должно быть наоборот. Чувашский язык должен использовать в образовательных учреждениях не только всем говорящим на нем дома, но и, по крайней мере, часто учащимся с другим родным языком. Преподавание чувашского языка, любого языка, не ограничается уроками. Самим точным показателем здоровья чувашского языка является то, сколько учащихся говорят между собой на нем в учебных заведениях. Для расширения его использования между учащимися необходимо предпринимать многочисленные меры. Например, подумайте, насколько было возможно, что в столовой вашей школы говорились только по-чувашски, а, например, в среду по-английски. В письменной форме позиция государственных языков очень неравна. Мне действительно совсем непонятно, как в школах Чувашии почти все написано только на русском языке. Посмотрите, пожалуйста, что написано на русском и чувашском языках в вестибюлях, коридорах, кабинетах. Информация для родителей и школьников есть только на русском языке. Ну, например, сегодня я проводил свою дочери в музыкальную школу, как каждый утро, вторник. Сейчас уже начинается период новогодичной. Везде написано уже с Новым годом не один раз. Нигде. Нигде. Название кабинета на чувашском языке наблюдается в меньше 10% школ. Кстати, Министерством образования табличек висят также только на русском языке. Обращайте внимание на языка, который используется в линейках. В грамотах, полученных учениками в конкурсах, олимпиадах и так далее. К сожалению, норма в Чувашии использована письменно только русский язык. Редко встречается, чтобы самые заметные надписи в ходе государственных или муниципальных учреждений были на двух государственных языках. Чаще всего можно прочитать факультет экономики или республиканская клиническая больница, или наложная служба, или общественная приемная администрация города Чебоксары только на русском языке. Кстати, это противоречит закону языка, но это вопрос другого разговора. Внутри государственных учреждений, не только в школах, как правило, все написано только на русском языке. Кстати, по моему мнению, это противоречит свободный выбор гражданами языка обращения в государственные органы, учреждения, организации, деляние тоже в закон. Смешно или скорее плачевно, когда информация о выходе здания написана на английском языке, а не на чувашском. Проблема не в использовании английского, а в почти полностью отсутствии чувашского. Чем больше языков, тем идея о двуязычии подвигается. В условиях одноязычия трудно добавить новый язык. В условиях двуязычия проблем нет. Но все на двух языках нет, невозможно. Определенная информация можно быть на двух языках, другая только на одном. Но когда на одном языке, не только на одном и том же. Почему не расписание занятия школы только на чувашском языке, например? Кто-то не поймет химии или выраз черты, ну пусть, чтобы они изучали 5-6 слов. Школа образовательного учреждения. Ее функция обучать. Использование иногда, используйте иногда только и английский язык. Почему нет? Это также функция школы. В Канаше или в сельском Комсомольске принимайте навык здоровья друг друга только по-татарски. Почему нет? Многоязычие это очень хорошо. Прививать навыки. Это никогда будет за счет чувашского, никогда. Но по существу о гражданской позиции, который вопрос. Сегодня очередной раз вы пошлете представителям власти резолюцию с жалобами и просьбами, и очередной раз вы подождете, что представители власти написали какой-то указ, что все, как армия, начали использовать чувашский язык. 20 лет, вы, кажется, это ждете. Но все так, результата нет. Начнете подумать, как граждане, а не как пассивные субъекты государства. Если в вашем образовательном учреждении есть неравность между двумя государственными языками, это главным образом ваша вина и ваша ответственность. Зачем нам нужен министр образования за такие мелкие проблемы? Кроме того, что, как уже сказано, в Министерстве образования они проблемы не видят. Все написано только на русском языке. У вас есть ассоциации, ассоциация преподавателей чувашского языка, ЧНК. Определите отдельные мелкие проблемы. Например, лидерские кабинеты. Создайте ежегодный мониторинг для этих определенных решаемых проблем. Публикуйте черный список всех образовательных учреждений, где в кабинетах написаны на русском языке только. Обновляйте этот список каждый год. Благодаря вашей гражданской сети вы можете оказать давление, чтобы изменить ситуацию. Но вам необходимо доказать, что ваша организация не только знает жаловаться, но что она структурирована гражданское общество. И хотя это не основная цель такого подхода, увидите, как политики больше поинтересуются о ваших жалобах. Уже нет? Хамар? Хорошо. Тадыш. Хам лайх марта пурӑнма. Вӗсем калмӑкла калаҫаҫҫӗ те, сан чӑвашла мӗнле ҫак сӑмах тесе ыйтаҫ тет. Намӑслантӑм. Анне мана кала-ха ҫав чӑваш сӑмахӗ мӗнле? Вырӑсларан куҫать. Мӗнле пулать чӑвашла тесе ыйтать. Мӗнле намӑсланатӑп тет. Тӗплӗн пӗлменнишӗн чӑвашла. Вӗсем кунта чӑваш чӗлхи вӗреннӗ хулара. Эпир ҫемьере сахалтарах калаҫнӑ, маларах мӗн ачаран вӗрентмен чӑвашла. Кайран калаҫкаланӑ. Ҫавӑнпа та вӑл хӑй тӗплӗ пӗлменнишӗн ҫав таранччен намӑсланать хӑйӗн тӑван чӗлхине пӗлменнишӗн. Ак ҫакӑнта мӗнле вӑл тӗслӗх чӑваш чӗлхи хӑвӑн чӗлхӳне тарӑн пӗлмен ҫын вӑл намӑс ҫав ҫынна. Вӑл хӑйӗн халӑхне хисеплеменнине пӗлтерекенни япала. Вот ку вӑл хамӑр ялта кӑна мар, Шупашкарта кӑна мар, Мускавра та ытти тӗнчере те кирлине пӗлтерет. Ҫакна каласа ӑнлантармалла тесе шутлатӑп эпӗ учительсен чи малтанах вӗрентнӗ чухне. Тепре сӑмах каласшӑн, Ҫеҫпӗл музейне акӑ пырса ҫӳреҫҫӗ-ха, анчах та хӑшӗсем ҫӳресшӗнех мар, кам пырса ҫӳрекеннисем вара учительсем хӑйсем калани хыҫҫӑнах калатӑп ку тӗслӗхсене, кам пырса ҫӳренӗ, кам итленӗ экскурсисем, вӗсен ачисем чӑваш чӗлхин историйӗ ҫинчен шалалла кӗрсе тарӑннӑн тӗпчеме пуҫласа кӗрсе каяҫҫӗ. Вот кунта пырса ҫӳренин унӑн усси пурпӗрех пур. Эсир нумайӑшӗ лайӑх вӗрентетӗр шкулта, уроксенче те лайӑх вӗрентетӗр, анчах та Ҫеҫпӗл Мишши хӑй ӗҫлесе пурӑннӑ ҫав вырӑна пырса тухсассӑн ачасем урӑхла пуҫпа тухса каяҫҫӗ. Музейре пулнӑ хыҫҫӑн урӑхла шухӑшлама вӗренсе каяҫҫӗ. Ку кӑштах та пулин ачасене усӑ парать пуль тетӗп, ҫавӑнпа та пырса ҫӳрӗр. Ҫитес ҫул литература ҫулталӑкӗ. Кунта пирӗн ман сӗнӳ пур тата литература ҫулталӑкӗ енӗпе чӑваш литература ҫулталӑкне ирттересчӗ Чӑваш Республикинче ҫитес ҫул. Ҫавӑнпа та пырса ҫӳрер, вӑл пӗрре те усӑсӑр пулмасть музей, музее пырса ҫӳрени. Халӗ конкурс ирттернӗ чухне пулӑшнӑ ҫынсене ман тав хучӗсем парса чӗререн тав тӑвас килет. Чӗререн тав тӑватӑп вӗрентӳ институтне тата чи Тарӑн чи лайӑх сӑмахсемпе кӑна калас килет вӗрентекенсене конкурса хутшӑннӑ вӗрентекенсене тата вӗсен ачисене те. Мӗншӗн тесен ҫав таранччен вӑйлӑ ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Эпир тума пӗлмен япаласене вӗрентекенсем тума вӗрентеҫҫӗ ачасене. Апла пулсассӑн чӑваш чӗлхи пӗтмен-ха, Ҫеҫпӗл пӗтмест-ха. Малтан 11 ҫул каялла Ҫеҫпӗл сан кама кирлӗ тесе калакансем те халӗ урӑхла куҫпа пӑхаҫҫӗ. Чӑваш чӗлхине тӗпчеҫҫӗ, поэзине чӑваш Ҫеҫпӗл поэзине тӗпчеҫҫӗ, вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халӗ ҫӗнӗ пӗтӗмлетӳсем калас пулсассӑн пӗтмест-ха, пурӑнатпӑр-ха тесех калас килет. Ҫавӑнпа та халь тав ҫырусене пама ирӗк парса пыр. Елена Викторовна Михайловна ҫак конкурс ӗҫӗсене тӗрӗслесе пӗтӗмлетӳсем тума пулӑшнӑшӑн тав ҫыру паратпӑр. Леонтий Лукьянович Никифорова Тата Николай Егорович Лукьянова конкурс ӗҫне пӗтӗмлетсе парнесем пама укҫа-тенкӗ уйӑрнӑшӑн тавтапуҫ. Тавтапуҫ, нумай пулнӑ. Ман ҫавӑнпа сӑмах пӗтрӗ. Калаҫмаллисем питӗ нумай чун ыратать, чӑнах та тӗрӗсех. Нумайччен калаҫма пулать.